Tervist! Kas midagi teha ei ole, jätkame jälle siis pilve teemal. Ma ei tea, täna hommikul tulin ühistranspordi, kavastasin, et linnapildis sõidavad kõhed sinised ilusad bussid pilved peal, et ma ei tea, kas see on Microsofti reklaam või? Teab keegi või mis see on? Et igal juhul läks väga teemasse, ma varem pole tähelegi pannud. Ma räägin sellest pilveteemast võib-olla natukene niimoodi konkreetsemalt koolivõtmes, tõsi kutsekoolivõtmes, täna ma saan aru, siin on hästi palju esindatud üldhariduskoole. Üldhariduskooli nii-öelda hetkeseisuga ma võib-olla nii hästi kursis ei ole, kuidas teil nii-öelda võimalused ja olukorrad on kutsekoolidega, ma olen rohkem kursis, aga ma olen erinevatel koolitustel, üritustel kohtunud üldharidusinimestega ja laias laastus tean, mida nad kurdavad kurdavad ikka ühte ja seda sama, et ei ole ressurssi, et korralikult seda IT poolt tagada ja pole midagi teha, tuleb läbi ajada kuidagi. Mõned minu väited, mida ma täna väite üritan, on võib-olla sellised, mida on väga raske põhjendada. Need on sellised nii-öelda kogemuspõhised või siis tulnud pika nii-öelda proovimise või katsetamise või sellise nii-öelda üldise olukorra järeldusena, et neid ei pruugigi kuskilt lugeda saada, nii et kui ma vahel midagi kummalist väidan, siis seda tehnilist tausta ma taga võin hiljem seletada päris pikalt, nii et kui kellegi on huvi, siis küsige pärast, ma võib-olla kõike kohe põhjendama ei hakka. Kooli IT-korraldusest. No, mis ma oskan öelda? Kool kindlasti ei ole IT-ettevõte selles mõttes, et ma olen mitte korda kohanud suhtumist ka meie kooli puhul, et õnneks küll mitte enda pihta, kuigi see pilveteema on nagu suhteliselt minu teine, siis meie IT-juht oli pikka aega Eiki Tähis ja väga paljud on nagu tema kohta seda väitnud, nii et keegi ei tea, et mina süüd olen. Et võt näed, kus nüüd tegi. Kolis kooli ära pilve ja pühkis omalt käed puhtaks ja ütles, et tehtud, kõik töötab. Lükkas vastatuse endalt kõrvale. Asutajaldes ma legan, et see kommentaar ei ole selles mõttes nagu üldse õige kommentaar, sellepärast, et tõesti, koolil täna ei ole selle jaoks raha, et palgata oma IT-tiim, oma serveripargid, enda teenuste ülalpidamine, nii et nad oleksid kvaliteetselt ülalpeetud. Et see on selles mõttes päris suur kulutus ja kui keegi pakub täna nagu tasuta korraliku äriteenust koolile võtta ja kasuta ainult, siis seda on igal juhul mõtet kasutada selle raha, millega me soetame täna endal IT-varustust, palkame IT-personali, seda on koolis küll ja küll, kuhu kulutada õppevahendite peale, õpetajate peale. Ma leian, et see on nagu selles mõttes kooli seisukohast hulga targem investeering. Väga palju olen kuulnud kommentaari, et kas sa tõesti usud, et see Microsoft jääb sulle niimoodi tasuta kätte ja mis sa siis teed, kui ära kaob? No võt, seda räägiti live, et eduajal ja ennustati selle ilusa tasuta teenuse lõppu mul siis, kui tuleb Office 365, ehk siis ei tea tausta, siis ennem oli ka sarnane teenus olemas, mõnevõrra piiratum, tema nimi oli live, et edu, muutus ka Office 365-eks. Sai kõik üle kolida sealt laivet edust ilusti. Noh, ja ennustati, et nagu see Office 365 tuleb, nii unista edasi. No, täna unistan ja kasutan ka edasi sellepärast, et ei ole ta kuhu ei kadunud, töötab väga hästi, mitte mingit probleemi. Nii et, mis saab, ma ei tea, 10 aasta pärast? No, 10 aasta pärast ma ei tea, mis saab. Võib-olla tõesti enam ei ole tasuta. Aga võib-olla ei ole siis enam Google ka tasuta. Aga võib-olla siis enam hitsa ka ei paku neid teenuseid, nagu ta täna pakub, sellepärast, et 10 aastat on päris pikk periood. Ja kui see tasuta teenus mul ka 5 aastat koolis kestab, siis ma olen ikkagi võitnud sellepärast, et ma olen pidanud see 5 aastat selle raha nii-öelda saanud kokku aida, mis ma oleksin pidanud kulutama kogu sellele IT poole ülalhoiule, mis mul nii-öelda sel juhul oleks koolis. Mis eeldaks siis nii-öelda, noh jah, ma ei taha Rain Laane juttu üle rääkida, sellepärast, et ta rääkis väga palju selles võitnes, mida mina algul plaanisin. Võib-olla natukene konkreetsema kooli näitel, aga siiski. Hästi paljud pointid juba mainis ära ja ma olen aga täiesti nõus, et see nii-öelda kasutusele võtt täna koolis ei maksa mitte midagi. See eeldab ainult teie nii-öelda ühist otsust majas sees, et te soovite seda. Ja põhimõtteliselt, noh, nii-öelda teenuse võite kasutusele võtta, ma ei kujutagi ette, sõltuvalt kui kiire keegi arvuti taga on neid asju seal käsitlema, noh, üks tunni paariga. Noh, selle jaoks, et see maja sinna korralikult käima saada, et inimesi teavitada, et inimesed teaksid, mis see on, kuidas seda kasutada, no selleks loomulikult kulub natukene aega, aga minna selle kunagi oma majas viisin läbi suurusjärk, noh, ütleme nii, et kõikide õpilasteni ka kuu ajaga.
meil on majas päris palju õpilasi, kuskil 1300 õpilast ja vestlesin peaaegu kõigiga ise läbi, tõsi, rühmapisiliselt. Nii et sai see asi nagu kohe ja kiiresti käima ja korralikult, et tekiks sellist nii-öelda vindumishetke. Nii et selles mõttes, kui ma tahaksin täna tagada sama kvaliteediga teenust kõikidele oma 1300 õpilasele pluss kõikidele vilistlastele, siis ma ei tea, see investeering, mis ma peaksin tegema koolis, mul ei ole selleks lihtsalt raha, ma üldse ei hakka ennustama palju, see on, ma tean, et seda ei ole. Ja kui ma isegi saaksin selle, siis mille arvelt? Ja? Õpetajate arvelt. Ei ole pointi, ei taha sellega tegeleda. Nii et selles mõttes täna haridusasutuse vaatest mina ei näe probleemi. Või selles mõttes ma ei näe isegi nagu ühtegi põhjendust, miks kool peaks hoidma enda maja sees mingisugust teenust, mida on võimalik saada täna pilvest. Ma saan aru, et siin võivad olla tagaasutused, kes ei saa seda endale lubada. Noh, nagu siin oli juttu, jah, kiirabi ilmselt ei saa seda endale lubada. No, ma ei tea, kaitsepolitsei, no ei ole võimalik, et ta paneb oma asjad pilve, jah, see oleks nagu naljakas. Või siis ta enam ei oleks ilmselt see, kes ta täna on. Et nii edasi, et noh, nõus, nendest juhtudest me rääkida ei saa. Kas keegi julgeb täna väita, et on koolis dokumenti, mida jumala eest pilve julgeb anna? On mõni? Mis see on? Iga kooli veebis on väljas õpilaste nimekiri. Nii, keegi saab selle mu SkyDrive'ist kätte. No mis ta siis parem on? No ütleme, et saab. Eri vajadustega dokumentid. Jah, need ei tohi olla avalikult väljas. Nii, okei. Okay. Kohe räägime sellest edasi. Väga hea. Tuli üks dokumendi liik, mida ei tohi kindlasti avaldada. Eri vajadused. Nii. Okei, lähme natuke konkreetsemaks, võtame selle pilve siis ette ja on siis olemas täiesti eraldi toode Office 365 haridusasutustele. Mida sealt kõike siis saab? Noh, loomulikult e-posti saab, saidid, ehk siis põhimõtteliselt see on see nii-öelda SharePointi pool, jah. Dokumentide redigeerimine veebis, ehk siis teisi sõnu need samad Office'i veebiäpid. On võimalik siis avada brauseris Office, omamata Office'it arvutisse installeeritult. Ja. Võimalik siis dokumenti luua, redigeerida, salvestada otse veebis. Kiirsõnumid, noh, see on siis põhimõtteliselt see nii-öelda chatimine. Ja. Videokonverentsid ja loomulikult failide hoidmine. Et need on siis need teenused, mida saab. Iga kord, kui ma hakkan kuskil konverentsil rääkima, kus inimesed kurdavad, kui kallis kõik on ja kuidas seda üldse ei ole võimalik nagu koolis hästi teha, sest selleks ei ole lihtsalt raha, hakkan ma rääkima, et kõik need on tasuta saadavad, et noh, võtke ja kasutage, et milles küsimus ja kui te nagu päris hästi ei tea, mis see on, et noh, et ma olen nõus sellest rääkima. Et ma olen täitsa palju kooli Eestis kolinud sinna nii-öelda laivet edu peale ja Office 365 peale, no mis on täitsa palju? No täitsa palju on kuskil 7 tükki, nii et noh, ma ei tea, Eestis see vist ikkagi on oma jagu. Ja see on hästi lihtne protsess, inimesed on tulnud mulle lihtsalt külla, oleme kokku leppinud näiteks laupäeva, saanud kokku, hommikul tulevad, ma olen öelnud, mis on vaja kaasa võtta, millised andmeid on vaja, õhtuks on pilv töös, kasutajakontor loodud, esmaspäeva hommikul jagatakse majas sees kasutajakontosid. Et selles mõttes mul on see kogemus olemas, ma tulen sellega kiiresti toime, keelel seda kogemust ei ole, see on täiesti tehtav ilma eelneva kogemuseta. No võibolla kulub natukene rohkem aega. No mis võibolla? No kindlasti kulub natukene rohkem aega. Nii, siin tekivad kohe need samad kahtlused, et no tasuta. No tasuta ei saa ju midagi. No mis ma tasuta teenusega peale hakkan, see ju ei tööta. Ja. No üldiselt siin on teile väikene sükkene ülevaade, mis raha eest seda ettevõtted ostu saavad. Et selles mõttes te võite selle koju ka endale osta. 100 euri aastas või 10 euri kuus. Väga paljud tuttavad kasutavad. Iljuti käisin Taanis septembri alguses. Ühes ärimajas tuli üks kohalik operaator, kes pakkus seda nii-öelda kolimisteenust. Küsis selle eest 2000 Taani krooni. Ütles, et aitab ettevõtte kolida pilve. Vale koha peal pakkus. Ma rääkisin ettevõttele ära, mis tuleb teha. Ettevõttele juhtuks pilves. Teenuse pakkuja 2000 kroonist ilma. Ettevõtted kasutavad seda päris palju. Ja maksavad selle eest ja on sellega rahul. Nii et selles mõttes mina ütleks, et nurinaks ei ole kindlasti koolidel põhjust, kartuseks ei ole kindlasti põhjust, seda võib julgelt kasutada. Nii, selle jaoks siis, et nii-öelda
kuna Office 365 on niisugune suhteliselt suur platvorm, mis sisaldab erinevaid teenuseid, siis selle jaoks, et oleks võimalik neid teenuseid kuidagi inimestele anda või valida nende teenuste vahel, et millisele inimesele ma millist teenust tahan võimaldada, on kokku pandud sellised nii-öelda paketid teenustest. Antud hetkel siis koolidele on täiesti tasuta kasutatav see pakett nimega A2. See on siis nii koolitöötajatele kui kooliõpilastele. See sisaldab siis terve rea teenuseid. Need on siin nimetatud, jah. Põhimõtteliselt saate siis endale nii-öelda Exchange serveri kasutamise võimaluse. Postkast mahuga 50 gigabaiti, päris suur postkast, sisaldab siis või nii-öelda omab ka nii-öelda siis nii-öelda Outlooki funksionaalsust, kes on Outlooki kasutanud, ehk kui teil on kuskil väiksed vastikuid postkasti, mis kogu aeg täis saavad, siis te võite nii-öelda panna kõik oma kirjad automaatselt käima sinna ühte suurde postkasti kokku, teil väike postkast on kogu aeg tühi, võtab kirjad ilusti vastu, asjad töötavad, saate nad ühest kohast kätte, saate oma teisi meilikontosid ühest kohast hallata. Kalender, väga hea vahend majas sees. Kalendrid on võimalik luua personaalseid, jagada erinevate inimeste vahel, väga hea organiseerida igasuguseid koosüritusi, asju saata kalendrikutseid, mis meil majas sees, meie maja näitel, juhtkonna kalender. Kõik on näha, kuidas, mida juhtkonna inimesed parasjagu teevad, kes on majast ära, kes millega tegeleb. Aadressiraamat, ehk siis terve organisatsiooni inimesed on olemas aadressiraamatus, kõik teie õpilased, õpetajad, töötajad. Otsing töötab, loomulikult ei pea otsima 3000 kasutaja seast, sealt üks saavad neid. Otsingu rida üleval, otsite, teate eesnime, perekonnanime, mingit fraasi sellest kuvab teile kohe need inimesed, keda te võib-olla otsite. Levirühmad, ehk siis võib-olla rahvapäraselt kutsutakse neid meedilistideks, ehk siis saate kokku panna iga õpperühma kaupa listid, näiteks rühma nimi, jät, midagi. Ja koolisisene kommunikatsioon. Meil majas olemas iga rühmakaupa list, rühmad moodustavad oma ette nii-öelda, kuna meil on kutseõppeasutus, siis meil on olemas nii-öelda siis päevased õppijad ja sessioonõppijad. Päevaste õppijate rühmad moodustavad meil päevaõppe, sessioonõppijate rühmad sessioonõppe, võimalik saata kõikidele päevaõpperühmadele korraga info, et võimalik saata ühele rühmale korraga, võimalik saata õpetajatele korraga, võimalik saata, meil on aadress kool ette, seal on siis kõik majaga seotud inimesed saavad korraga selle info kätte. Nii et väga mõistlik teha turberühmad. See on nüüd see sama asi, mis oli küsimus, et kas saab Active Directory'ga sünkroniseerida seda pilve. Saab küll ja läbi nende turberühmad. Isiklik aadressiraamat, ehk see sama. Isiklik kontaktibaas, mida siin juba Windows 8 puhul näidati, kus on need kõik isiklikud kontaktid, mis on sünkroniseeritud, siis pilve. Väga hea, vahet ei ole, millise oma uue arvuti, uue telefoni võtan, panen oma konto sinna sisse, parooli ka, kohe tõmbab mul terve kontakti raamatu pilves, telefon on seadistatud nii nagu kõik mu eelmised telefonid, mitte mingit probleemi. Nii, mis see veel sisaldab? Lünk teenus. Lünk on siis nii-öelda konverentsiteenus, videokonverentsid, korraliku HD kvaliteediga videoülekannet, kus juures ei ole vaja konverentsil osalejatel midagi installida. Kui mina teen oma lünk konverentsi, saadan teile kutse, teie klikite linkil, brauseris avaneb teile ilusti videokonverentsi pilt, kui mina jagan sealt mingisuguseid PowerPointi esitlusi, midagi teil kõik ilusti töötab, tahan saan korraldada selle samas lihtsaid küsitlusi vastuse variantidega, seal on olemas see nii-öelda sama sõnumi saatmise võimalus, seal on olemas nii-öelda tahvli võimalus, kuhu ma saan laivis joonistada, seal on kõik need võimalused olemas, töötavad ja see on tasutusel paketis, nii et kõik, kes liituvad selle pilveteenusega, saavad endale ka selle teenuse nii kui nii ja saavad selle nii õpilastele kui õpetajatele kui kõigile ettevõtte ka seotud inimestele, kedel on see konto olemas. Ja vajalik on see konto siis ainult nii-öelda konverentsi korraldajal, liitujatel ei ole seda vaja, nii et sinna saab kutsuda inimesi kust iganes kohale. Nii et täitsa hea võimalus. Siis see sama SharePoint, ehk uue nimega SkyDrive Pro. Jällegi, saate panna sinna üles kõik oma dokumentid ühe kasutaja kohta 25 gigabaiti andmemahtu. Kusjuures, kes teab SharePointi funksionaalsust, see teab. Korralik dokumendi versiooni haldus, kusjuures meie hoiame näiteks enda kooli nii-öelda juhtkonna dokumentatsiooni täielikult seal. Ei ole kunagi ühtegi probleemi olnud siia maani. Samad meeskonnatöö saidid SharePointi baasil. AD-ga sünkroniseerimisest oli korraks juttu. Rämsposti filter töötab, Microsoft tegeleb sellega või tema partner.
ja ei pea mina selle pärast muretsema, ei ole seal spämmi probleeme erilisi. Telefonitugi, kõik telefonid, muud mobiilsed seadmed, panen vastu pilve käima, kõik andmed on igal pool sünkroniseeritud, mul ei ole mitte mingit vahet, kas ma istun koduarvuti tagant, teen tööd, tulen tööle, need minu tehtud töö on sünkroniseeritud mulle tööarvutisse, teen seal edasi, samal ajal, kui mul on seda kiiresti vaja, see on mul alati telefonis olemas, okei, telefonis ma tööd ei tee, see on natuke liiga väike selle jaoks, aga samas ma saan näha, mis ma tegin, kui mul midagi peaks vaja olema. Ja siis Office'i veebirakendused. Nii, tahate, saate osta kõrgema paketi. See enam ei ole tasuta, aga see ei ole ka kohustuslik. Seda võib osta ja seda saab osta kui suures üksikutele inimestele organisatsioonis. Ühe konto kaupa. Konto hind on siin õpilasele 2,50, töötajale 4,50, 6. Mis see juurde annab? No, okei, okay. iPhone ja Androidi tugi, no, ma ei tea, kas see on väga oluline, võib-olla on. Teenustase. Uptime, saate oma asjadele ligi 99,9%. Kui suures, kui te võtate A2 taseme, siis see on 99,6. Seda ei ole kuskil küll reklaamitud, aga ma nägin seda enda sealt nii-öelda adminina sisse logides. Office arvuti versioon. Selle raha eest saate nii-öelda endale siis arvutisse installitava Office, mida siis see sama kasutaja, kellele see nii-öelda A3 tase litsents on võimaldatud, see saab siis paigaldada kuni viide enda arvutisse, mille taga ta tööd teeb. Nii et selles mõttes ei pea ostma enam minu pärast raamatupidajale või ma ei tea, koolikantseleile, sekretär või mis iganes ametnik see koolis on, kes peab kõike seal haldama. Ja? Ei pea ostma eraldi Office'i toodet, piisab sellest, et võtate temale personaalselt 4,56 selle A3 paketi, temal on olemas kõik tööriistad ka arvutis, mis vaja. Ja? Nii et selles mõttes suurepärane võimalus laiendada seda teenust. Ja üldse mitte üle mõistuse hinna eest. 4,50, noh, see teeb. 10 kuud on igal juhul 45 eurot. Noh, palju Office karbi toode maksab, teab keegi. Ja kus juures alati on kasutada kõige uue versioon. Võimalus võtta veel neljas tase. Noh, hind jälle natukene suurem. Siin saate juurde nii-öelda neid link-servereid ja kõneteenuse ja ma telefonit küsin kuulegi käima. Ma päris täpselt seda ei tea, sellepärast, et ma ei ole seda kunagi katsetada saanud ja mul pole selle vastu eriti huvi ka olnud. See võimalus on. Nii, mis on veel võimalus osta juurde personaalselt igale kontole? Neid võimalusi on palju, aga ma tõin siia välja need võib-olla, mida ma koolis ise kõige rohkem kasutan teatud üksikute inimeste puhul. Näiteks kellegil on vaja töökohapõhist Office'it. Ühel inimesel, no olgu see siis see sama sekretär näiteks. 2 eurot 10 senti kuus saab ta endale selle toote, lisaks kõigele. Muidu istub mul selle sama plaani A2 peal ja tasuta teenuste peal. Aga lihtsalt selle raha eest saab juurde siis selle konkreetse toote, mis siin on. Õpilasele maksab see 1,61, no ma arvan, et õpilastele keegi neid ostma ei hakka. Ja. Ma üldse ei hakka sest pikalt rääkima. Samas võimalus on, kui on vaja. See kolmas ridasel, arhiveerimine, 0,82 euri kuus. Ehk siis teisi sõnu, teie andmed backupitakse või siis tehakse, varundatakse, tehakse neist varukoopi ja hoitakse neid lisaks kuskil. See võimalus. Mõelge, kuidas pidi te mõtlete, see teeb aastast teeb see ümmarguselt 10 eurot. Kui te teete ise endale pidevalt koopiat mälupulga peale, siis on see kulu umbes sama suur, sest see odav 10 eurone mälupulk vajab vähemalt korra aastas vahetamist, kui te tahate üldse millegis kindlad olla. Ja need peab olema kindlasti 2 tükki. Nii et selles mõttes seda on odavam osta pilvest, kui hakkate selle tegema minu pärast plaadi peale või pulga peale. Noh, ja ma ei tea, projekti inimestel võib-olla on projektit... Ja seda viimast rida ka vaja. Nii. Mis veel? Vilistlased. Lõpetavad kooli ära, ei pea kontot ära kustutama. Selle jaoks on olemas eraldi pakett neile kokku pandud Exchange Online, Plan 1. Vilistlastele. Säilib neil nende postkast, kalender, üldine aadressiraamat, isiklik aadressiraamat loomulikult, plus siis võimalus ühendada sinna külge Outlook. See tähendab seda, et kõik meie vilistlased on meie endiselt seotud. Nende nii-öelda rühmad, mille sees nad on harjunud suhtlema kooli aja jooksul, need säilivad neile, nad vilistlastena suhtlevad seal omavahel edasi. Meil on võimalus neile endiselt saata infot, kui meil on vaja midagi head neile teada anda.
Kusjuures see töötab väga hästi, kui meil on mõni info, midagi põnevat koolis toimumas, saadan vilistlastele, on meil eraldi kohe list vilistlased, kuhu kuuluvad siis kõik vilistlaste rühmad. Alati tuleb tagasi sidet, nii et väga mõistlik. Mida kool peab tegema selle jaoks, et seda kasutada? Nii-öelda teenus on tagatud Microsofti poolt, töötab pilves. Ei ole minu asi, kes teda selle administreerib või kuidas ta seal töötab, ma tean, et ta töötab seal. Ainus asi, mida minul on vaja teha, on vaja kasutajaid hallata. Selleks on lihtne asi, kindlasti on teil olemas kuskil, nimed on siin muudatud, et kindlasti on teil kuskil olemas dokument, kus on kõikide inimeste nimekirja, Exceli tabel. Võimalik siis sellise Exceli tabeliga või sellise Exceli tabeli põhjal luua CSV-faile, andes siis ette, et seal päises on kirjas, mida inimese kohta küsitakse, ja Excel oskab ise salvestada CSV-faili, mis tähendab, et põhimõtteliselt luuakse sellest Exceli tabelist juhka asi, nagu sinna all näha on, niisugune komadega eraldatud rida. Ja selle siis põhimõtteliselt tekstfailina importite sinna keskkonda ja on teie kasutajad loodud, tagasi saadatakse teile terve rida paroole. Jagage õpilastele kätte, töötab. Nii, mida saab veel CSV-failiga kaasa anda? Siin on terve rida asju, mida meie oma õpilastele nii-öelda külge ei riputa seal keskkonnas, sellepärast, et ei ole nagu otsuselt vaja ja nii edasi. Ja mis me siis kindlasti külge neile riputame, on see sama plaan või A2 teenuste pakette. Et seda saab siis nii-öelda selle CSV-faili importimise ajal öelda, millist paketti te soovite. Nii, tahate, võite luua selle kasutaja lihtsalt veebis, tekib siuke vorm, täidate ära, next, küsitakse, kas tahate temale rolli määrata, noh, ei taha, tavaline õpilane, kus ta asub, Eestis, küsitakse, mis litsentsile teile külge tahate panna, valime A2 õpilastele. Küsitakse, kelle aadressile saadame loodud kontoinfo. Noh, tavaliselt saadan ise endale. Ja lõpuks antakse teile siis kasutaja nimi ja parool sellisel kujul. Kui need on rohkem, noh, saate rohkem. Kuigi üks haaval luues saab ainult ühe, sest üks haaval ei saa rohkem korraga luua. Ja postkasti tuleb teile siis kinnitav meil, kus on see sama info kirjas. Nii et selles mõttes üksikuid kontosid nii-öelda alguses võib-olla mõnel väiksemal koolil, kes ei tule toime suurema haldusega või kellel puudub vastav kompetents, on võimalik luua täiesti veebist. Tõsi, see võtab palju aega, aga see võimalus on olemas ja see on tehtud ka nii-öelda inimestele hästi lihtsaks. Samamoodi rühmaloomine, ütlete, et tahate uut rühma, saate ilusti vormi, mis tuleb ära täita. Seal paremal pool on see pisikane jutte, seal küsitakse, et kas rühm peab olema nii-öelda kinnine või lahtine või kes saab rühmaga liituda. Meie majas on nii, et noh, igas rühma kuuluvad kindlad inimesed ja õpilased ise ei saa rühmade vahel liikuda, nad on sinna paika pandud. Küll aga ülikoolis näiteks või mõnes kohas, kus on mingisugune näiteks õppeaine põhine list vajalik, väga hea õpilane saab ise öelda, millistesse listides seda kuuluda tahab. Registreerib ennast mingile loengule, võtab lahti, ütleb, tahan kuuluda selle loengu info saajat hulka ja kohe saabki sinna nii-öelda selle levirühma liikmeks või listi liikmeks siis teisi sõnu. Ja loomulikult saab seda siis modereerida, saab saad kedagi välja visata juurde panna. Meil on rühmad üldiselt suletud, sest meil sellist nii-öelda meelevaldset liikumist ei ole majas õppekorralduses tulenevalt ülikoolides, mõnes muus asutuses võib see vajadus olla. Nii. Kui teil on vaja teha hulgihaldust, mul on 3000 õpilast, siis me ei pääse mitte kuskile sellisest asjast nagu PowerShell. See on see must aken, kole nagu. Selle kasutamise koha pealt lihtne, nii kaua kuni sümbolid on valget värvi, on kõik hästi. Kui lähevad kollaseks, noh, ei ole veel ilmselt midagi hullu, kui lähevad punaseks, siis maksab helistada kellegile, kes teab, mis nüüd edasi saab, et ilmselt midagi ei tee. Mis ma tahan öelda sellega? Tahan öelda seda, et seda ei pea üldse kartma. Sellega tuleb toime iga tubli haridustehnoloog, mis tähendab seda, et ma ei tea, kuidas üldhariduskoolides või kutsehariduses on igal juhul need haridustehnoloogid nagu minu arust küll nagu väga tublid olnud selles mõttes, et kohati toovad ja esitlevad selliseid asju, et
ma ise imestan. Et nad tulevad kindlasti ka sellega toime. Selle jaoks on olemas väga lihtsad asjad, ei peagi kõigest aru saama. Näiteks on esimesed kolm rida, mis seal on. Selle jaoks, et sisse logida, tuleb need jumala tuimal kujul kopeerida sinna musta aknasse. Ja? Oletegi sisse loginud. Noh, selleks ei pea midagi väga sisulist täitma, seda võimalik suhteliselt mehaaniliselt teha. Ja need kolm rida, ma võin öelda, mis järjekorras neid tuleb kopeerida, need võib panna minu pärast kuskile tekstifaili kirja. Kõigemini võib slaidilt lugeda. Ja. Olete sisse loginud, kui te need kolm rida ära kopeerite sinna musta aknasse. Mis edasi saab? Edasi on vaja luua rühmad PowerShellis. Mis nüüd siis on? Selle jaoks on vaja luua siis põhimõtteliselt selline rida, nagu siin on. No, ta ei mahtunud ära, ta koosleb, nii-öelda jupp läheb järgmisele reale. Aga põhimõtteliselt seda on võimalik teha hästi lihtsalt jällegi. Iga haridustehnoloog tuleb sellega kindlasti toime. Selleks ei ole vaja üldse olla IT-inimene. Piisab sellest, kui te koostate sellise Exceli tabeli jällegi, kuhu te jätate siis nii-öelda ainult ühe tulba selliselt, et noh, siia te saate panna gruppide nimed, mida te tahate luua, ja kolme kohta. Ja pärast seda jällegi kasutate Exceli funktsiooni, korista need lahtrid kokku, ja, et tekiks üks rida. Ja kopeerite selle rea siit, copy paste või kleebi lõika või kuidas kellegile meeldib, täiesti tuimalt sinna musta aknasse. Ja teil on olemas need rühmad. Võite nad koos kopeerida, te ei pea nüüd ükshaaval kopeerima. Näete, tekib mustas aknas siuke asi, näete, selle sama rea kopeerisin jumala tuimalt siia. Rühm loodud, KE14. See järgmine asi, vaja panna inimesed rühmadesse, jällegi. Panete siia ainult õige rühma nime, kes kuhu kuulub. Kaks tulpa muudate siin Exceli tabelis ära, jällegi. Teate neist tühise rea, üks kõik kuidas siis. Kõige lihtsam variant, minu pärast kopeerige see Exceli tabel kuskile tekstiredaktorisse ja find replace funktsiooni asendage kõik tabulaatorid mitte millegiga ja teil on üks rida loodud. Ja kopeerige need read kõik nii palju, kui neid on sinna musta aknasse ja kõik kasutajad on teil järjest pandud seal ilusti ära õigesse rühma. Nii et selles mõttes see on see asi, mida ma olen hästi paljudele koolidele soovitanud, et siin ei ole vaja teada mitte ühtegi sellist nii-öelda tehnilist teadmist, mida, noh, mis on üle mõistuse. Jälgige seda. Et see on selline nii-öelda lihtsad haldusvõtted inimestele, kes ei ole IT-spetsialistid, kes tahavad kasutada ärikvaliteediga korralikku teenust ja lihtsalt peavad seda haldama. Nii. No, mida on veel vaja läinud? On vaja läinud paroolide muutmine, massiline. Ükskord juhtus. Samamoodi, jällegi, teete selline Exceli tabeli jupp on mul valmistatud, paljud on seda kasutanud, ütlete, kellel on vaja parooli muuta ja võite ette öelda, mis te tahate uueks parooliks panna. Kopeerite selle jälle sinna musta aknasse, pärast seda jagate paroolid laiali õigetele inimestele. Nii, mis veel? Litsentsi muutmine. Sama lihtne tegevus. Sisse logida, kolm rida musta aknasse kopeerida, öelda, milline litsents tuleb lisada ja et vana litsents tuleb õpilasel küljest ära koristada. Ehk see on näiteks, kui teil tekivad vilistlased, ja? Siis võtate selle A2 paketi tal küljest ära ja panete sinna selle Exchange Online Plan 1 oli või mis selle nimi oli, ja see vilistlaste pakett. Hästi lihtne teha. Kusjuures siin ma nagu loobusin juba inimestele nii-öelda nende Exceli tabelite tootmisest, siin ma kirjutasin valmis skripti, ja see on selline ilus väike fail, ja tuleb lihtsalt käima lasta seal selles PowerShelli aknas. Siin ei ole kogu skripti kirjas, siin on lihtsalt pandud, et te näeksite, et see eeltöö on ära tehtud, seda ei ole kuigi raske hallata. Samamoodi skript, mis vahetab siis kõik litsentsid. Eelmine skript oli see, mis suutis selle peale, kui te ütlete ette näiteks, et te tahate rühma õpetajad, kõik liikmeid, siis ta annab teile välja tekstifaili, kus on kõik õpetajate listi kuuluvad nimed. Seda on vaja selle jaoks, kui teil on vaja näiteks rühma põhiselt hallata mõnda muud teenust. Et on vaja sisestada nimed kuskile, ma ei tea, mingisse, ma ei tea, IT-akadeemiasse või mõnda muusse programmi ja kasutajakontosid luua. Siis on aega, et hea võtta sealt kohe nii-öelda rühma kaupa, kes kuhu rühma kuulub ja see on siis nii-öelda vahetamiseks. Et need ei ole täielikud skriptid, need ei mauksi ära, need oleksid liiga pisikesed peenikeses kirjas, sealt ei oleks mitte midagi näha, nii et ma võtsin nagu jupi, et see on lihtsalt. Need on valmis kirjutatud, need on olemas, iga üks võib ise pusida, võib tulla abi küsida,
toetame. Nii, edasi on võimalused, kuidas saada muud Microsofti tarkvara. Nii et pilve nii-öelda haldusjutt lõppes siin ära, et ühesõnaga loo kokkuvõte oleks see, et see on äriteenus, see on tasuta. Mina ütleks täna, et on patsada mitte kasutada, sellepärast, et see on lisakulu koolile. Ma ei näe põhjust, miks kool peaks seda maksma. Rahaga on maailmas paremat teha. Ja kui see ka järgmised 5 aastat kestab ja ei kesta 20, siis see on ikkagi väärtus. Ja minu arust Rain Laane just kommenteeris, et lähimal ajal suuri muudatusi oodata ei ole. Ja kui ta rääkis sellest Lennusadama näitest, siis tegu ei ole haridusasutusega, nägite neid summasid seal, jah? Noh, neid summasid enam kool maksta ei tahaks. Aga kool saab sama asja tasuta. Et selles mõttes mõelge selle peale. Nii, muud võimalused, tarkvara võimalused. Kuidas saab kooli endale Microsofti tarkvara? No, üldiselt 2 võimalust on, kas osta või rentida, jah? Pakkusin välja, või siin on välja pakutud õigemini sellised nii-öelda 3 võimalust, mida kool võiks kaaluda. Meil majas kanselist hästi palju juttu olnud ja minu käest on viimasel küsitud, et miks ma seda Microsofti tarkvara nagu majas kogu aeg niimoodi promon, et kas nagu igasuguseid vabavaralisi lahendusi nagu ei ole meie majas üldse lubatud. Ei, küsimus ei ole selles. Küsimus on pigem selles, miks mina räägin kogu aeg Microsofti tarkvara võimalustest kõigile igal pool ja kui kõik hakkavad rääkima, kui kallis kõik on, miks ma hakkan jälle Microsoftist rääkima. Sest et seda teavad niigi kõik, et see, mis on tasuta netist kättesaadav, seda võib minna igaüks ja võtta. Ja tihti peale on see, et Microsoftist kõik arvavad, et see on nii kallis, et pole üldse mõtet selles suunas mõtlema hakata. Ja ma üritan tavaliselt seda rääkida inimestele, et see tegelikult ei ole nii, et vahel on täitsa mõistlikke võimalusi. Võtke ja kasutage seda ka, kui teil on huvi loomulikult. Ja sama on meie majas, et ma pean nagu koolis sees teavitama õpetajaid, millised Microsofti võimalused meil on majas sees olemas, millised need on täiesti legaalsed, kasutatavad, niikuinii makstud nende eest või annad tasuta, et nad teaksid, mida kasutada, sest igasugust vabalt kasutatavad asja saavad nad niigi kasutada, seda ei ole vaja teavitada. Nad teavad ilmselt niigi ja kui nad hakkavad Microsofti vahendeid kasutama nii, nagu nad neid vabalt kasutatavaid asju kasutavad, siis ilmselt on tegu mingit sorti kuritegevusega, ma päris täpselt ei tea, milleks see kvalifitseerub, et mis see juriidiline termin on. Et inimesed oleksid teadlikud, mida on võimalik, kuidas moodi. Nii, okei. Need 3 varianti kiiresti ära rääkides. Võimalik osta. Hulgilitsents. No mis ma oskan selle kohta kommenteerida? Ostmise juures on alati see, et te ostate midagi ära, see on teie igavesti ja nii ongi. Noh, suur investeering jääb teile. Samas, noh, ma ei saa öelda, et uuendusi ei ole ja uuendused on. Uuendusi on võimalik kaasa osta nii-öelda tarkvara kindlustades. 2-aastane periood tarkvara kindlustusele ja peale 2 aastat, 2 aasta jooksul õigemini saate küll kõik uuendused, peale 2 aastat teil nii-öelda jääb see, mis teil on ja siis on vaja nii-öelda uue tarkvara hankimiseks hakata vaatama, kus saab uuesti osta. Selles mõttes on kooli jaoks nii-öelda rendileping mõistlikum. Eestis on suhteliselt levinud koolileping, jah? Koolilepinguga on nii, et teatavasti need hinnad muutusid, kes on asjaga kokku puutunud, see teab, jah? Hinnad ei ole võib-olla kõige sellised sõbralikumad enam. Mis ma oskan öelda? Olen kuulnud väga palju nurinat, et näe, mis tegid. Jah, selle konkreetse lepingu tüübi muutsid ära, aga lepinguid on veel, terve unnik, igasuguseid. Plus muutsid selle ära, võtame järgmise siis. Et seda tuleb lihtsalt teada. Tingimused siin. Ja nüüd on hea küsimus, ma ei tea. See koolileping sõltub arvutite arvust. Ja siin on mul hästi raske kommenteerida, millisele koolile see sobiks ja millisele mitte, sest see sõltub konkreetsest koolist tema varustatusest arvutiga. Ja täpselt nii-öelda vastupidi siis töötajatest lähtuv litsenseerimine on siis see lepingu tüüp. OVS, ES. See kastid siin näitavad, kuidas siis arvutatakse kokku seda nii-öelda täisajaga töötajat või töölisi. Et kuidagi nii see käib. Seda saab seal dokumentatsioonis täpsemalt vaadata, see on lahti ka sõletatud, kuidas see arvutus käib. Aga põhimõtteliselt vanasti oli lihtne. Täisajaga töötajad loeti kokku ja lihtne.
Täisaega töötajaks loeti seda inimest, kes töötas vähemalt 200 tundi aastas. Tänaseks on see muutunud, täna on niisugune ilus kastikatsest koosnev valem teile ette antud, selle järgi saate arvutada kokku oma täisajaga töötajate arvu ja selle järgi käib litsenseerimine. Meie majas on see kindlasti järgmine leping, mille me vormistame, kui midagi olulist ei muutu. Sellepärast, et meil on selles kummalise profiiliga maja, ja meil on IT-õpe ja hästi palju IT-varustust majas, meil on selline kuskil, ma ei tea, 450-500 arvutit majas, ja samas on meil täisajaga töötajad kuskil 100 kandis, ja mis tähendab, et noh, tavaliselt ettevõttes ei ole arvuteid 4 korda rohkem kui inimesi. Et selles mõttes natukene noh, selline kooli teema, ja. Aga me olemegi ju koolist kõik. Nii et me ilmselt võtame selle, Ja selle rahastamismudeli põhjal ja me arvutasime selle välja siis, kui oli see 200 tunnise töökoormusega inimene täisajaga töötaja. Nüüd on see natukene muutunud ja me ei ole arvutanud, sest ma avastasin seda eile õhtul, et see mudel on muutunud. See tuli umbes 3000 eurot odavam kui endine koolileping. Nii et selles mõttes tasub täitsa kaaluda. Nii et selles mõttes me oleme siiamaani ka koolilepinguga, mis oli siis hea ja odav kõige arvates, ja tegelikult maksnud rohkem, kui me oleksime saanud selle lepinguga. Nii et selles mõttes las läks kalliks, pole vajagi. No, nii ei saa öelda. Sõltub ettevõtte profiilist, aga meie seisukohalt küll. Mis veel? Õpilastele, IT-akadeemia, Microsofti nii-öelda e-kursused, erinevate toodete kohta. Alates minu pärast arvuti algõppest, Officeist, saab õpetada kõiki tooteid. See on üle 250. Ma päris täpselt arvu ei oska öelda, nüüd võivad seal muutuda, kas need täpselt 250 on, aga sinna kanti. Plus siis võimalus tekitada MCT, tähendab siis Microsoft Certified Trainerit, üks nii-öelda õpetaja aastas tasuta ja plus siis 30 tasuta eksamit kõikidele kooliõpetajatele siis kamba peale. Plus võimalus osta siis Microsofti õpikuid soodsa hinnaga ja noh, see nii-öelda IT-akadeemia enda kursus tagab ka selle, et on võimalik õpilasi jälgida seal. Ta on nagu selline väike e-õppekeskkond ja anda neile seal iseseisvaks lahendamiseks kordamisküsimusi ja teste ja nii edasi. Ja kui te olete seal mõne Microsofti partneriga veel, partneri kaudu saab veel kirjastuse kaudu siis, veel võimaluse seal genereerida automaatseid teste ja eksameid õpilastele, seal ma tean, ikki seda kasutas. Ma ise ei ole Microsofti ainult õpetajantena, sellele ma ei ole päris kursis nende kõigi võimalustega, aga üldiselt see on täitsa mõistlik ja meie majas oleme kasutanud ka seda varianti, et õpilased, kes siis õpivad Microsofti aineid, kui nad õpivad selle IT-akadeemia kursuse ise läbi ja teevad näiteks ära sertifikaadi eksami, siis noh, on see aine tehtud selles mõttes, et siis ei ole vaja enam seda ainet uuesti teha. IT-akadeemiaga käib kaasas veel sükkene asi, et aha, nüüd tuleb see trikitamise koht, ja erinevad trikid. Et kuidas saab siis Microsofti tarkvaraga niimoodi, et ei peagi sellest võibolla maksma. See sõltub jälle kooliprofiilist, kui palju teil on arvuteid, kui palju teil on vajadust nii edasi. Põhimõtteliselt, kui te võtate, ostate endale selle IT-akadeemia, ehk siis Microsofti e-kursused, siis sellega käib kaasas 100 Windowsi litsentsi ja 50 Office litsentsi arvuteklassi. Nii et selles mõttes aitab jälle. Ja pluss sellega saab kaasa Dreamspark Premium tellimuse selle IT-akadeemiaga, kui te IT-akadeemiaga liitute. Tõsi, IT-akadeemia programmiga saab liituda mitmeti. Saab liituda selles mõttes niimoodi, et te lihtsalt liitute sellega otse. Teine variant on see, et te võtate näiteks sinna samma koodilepingusse endale selle IT-akadeemia lisaks. Kui te võtate sinna IT-akadeemia sinna koodilepingusse lisaks, siis seda muidugi tarkvara võimalust teile teki. Aga noh, selle juhul on teil koodileping olemas, mis tähendab, teil on niikuinii tarkvara olemas. Nii et selles mõttes siis üle sellega võib-olla väga suurt pointi. Aga lihtsalt liitudes IT-akadeemiaga, te saate endale mingid litsentsist. Dreamspark. Räägin lühidalt sellega ära, et Dreamsparki saab siis koos IT-akadeemiaga või võib Dreamsparkiga liituda ka eraldi. Dreamspark Premiumist käib siis konkreetselt jutte. 300 aastas, ümmarkuselt. See ei ole teab, mis suur summa. See annab teile selle võimaluse, et põhimõtteliselt on kõikidel teie õpetajatel ja õpilastel ligipääs siis Microsofti ühe tõsi, jällegi ühe partneri serverile, kus te saate alla laadida kogu Microsofti tarkvara, kasutada seda täiesti legaalselt, tõsi, hariduslikel eesmärkidel, raha sellega teinida ei tohi. Nii
ja kui te õpetate seal mingis arvutiklassis näiteks Microsofti, ma ei tea, operatsioonisüsteeme või mingit Microsofti tehnoloogiaid, siis te võite võtta sealt nii-öelda ka tarkvara selle jaoks, et paigaldada see arvutiklassi. Et selles mõttes tagab see kõikidele kooliga aktiivselt seotud õpilastele, kes õpivad Microsofti võimalused, sest asuti öeldes mina täna ei kujuta nagu teistmoodi ette, kuidas ma õpetan Microsofti opsüsteeme või Microsofti erinevaid lahendusi, tarkvarasid ja ütlen õpilastele, et minge tõmmake endale kuskilt internetist ja kasutage seda. Ja, et see on nagu selline otse, nii-öelda, ma ei tea, mittelegaalsele tegevusele suunamine. Ja. Et täna on see võimalus koolil olemas, kõikidele õpilastele kasutage, hoidke. Nii, ma tean, et mul on kiire, sellepärast mul hakkab jutt minema hüplikuks. Ma olen, jah, umbes, okei. Okay. Väga hea. Läbi. Ühesõnaga, loo kokkuvõtte on see, et enne kui te hakkate midagi ostma või hankima, tutvuge võimalustega, küsige. Kui jutt puudutab ikka rahalisi tehinguid, siis küsige edasi müüjate käest kõik võimalike võimalusi, kaaluge erinevaid kombinatsioone, et lood ei ole nii hullud. Kui te hakkate Maia ostma endale serverit, Verulem paigaldama meiliserverit, siis mõelge, see ei ole mõistlik tegevus. Sellepärast, et väga paljud koolid, kes on läinud sellega nii-öelda natukene rappa, on läinud rappa mille pärast. Tullakse, et teeme proovikonto, teeme ainult ühele rühmale. Pärast tullakse, öeldakse, aga meie koolis seda mitte keegi ei kasuta. No loomulikult mitte keegi ei kasuta, kui ma läheks täna jagaks ühele konkreetsele rühmale kätte uued postkastid ja ütleks, et palun, siin on teile uued postkastid ja mitte midagi selle ei toimu, siis asutulis, kui ma ise siukse saaks, ma viskas selle ka minema. Või siis teeme õpilastele eraldi, õpetajatele eraldi. Noh, ma ei tea, tundub jälle kuidagi nii, et ehitame kaks koolima ja paneme ühte õpetajat, teise õpilased, et noh, jälle ei ole nagu mõistlik mõte. Et kui teil on nagu mõtteid, et sellega võiks nagu tegeleda, tekkis huvi, siis ärge kartke küsida, tulge küsige, rääkige, mis teil plaanis on, võib-olla me oleme mõne kooliga seda juba kogenud, oskame äkki öelda, kus on mingi nõrk koht mõttes. Et tihti on juhtunud mingisuguseid kummalisi apsakaid, kui tullakse mingi geniaalse idee peale, mis nagu päris elus ei tööta. Aga teoorias on võib-olla päris hea. Nii et selles mõttes küsige, ärge häbenege, kasutage julgelt. Aitäh! Küsige kohe siis. Jah. See on küll spetsiifiline küsimus natuke, aga ma küsin ikkagi. Tähendab, te rääkisite sellest postkaasist, et teete selle õpilaste klubid, õpetajate klubid, midagi teatada, saada sellele klubile listile kirja. Kas on võimalik nendele klubidele näiteks SkyDrive'is ka faile välja jagada? Jah. Aga kas on selline olukord, et ma tean näiteks, et Google Appsis on see, et on piirang peale, et üle 200 inimese korraga välja jagada ei saa ühte faili, siis peab mingid muud asjad olema. Kuidas siin on? Kas siin on, ma tahan tervele koolil, ütlen 500 inimest, ma tahan kõigile ühte faili välja jagada SkyDrive'is. Jah, saab. Laske tulla, meil on võtta praegu hetkel siin ekspert. Et te kasutate seal Polütehnikumis ka seda õpiinfosüsteemi. Siseveeb. Jah. Kasutame. Kas see pilv ja see õpiinfosüsteem ka kuidagi ühendatud teil on? Jah, ei ole. See vist on valus küsimus paljudele kutsekoolidele. See on omaette jutu teema, mida ma igaks juhuks ei hakka üldse kommenteerima. Mul oli ka paar küsimust, aga ma unustasin nad juba vahepeal ära nii. Nii et Andres pääseb lihtsasti, aga kas teil on veel midagi, enne kui me saame Andres tänada? Ei, aga siis aitäh, Andres, sulle!